Assalamualaikum dunsanak, basobok jo Unang baliak. Untuak video kini ko Unang nio buek gulai kapau. Bahan-bahan nan diparaluan untuak mambuek gulai kapau tu, cubadak, kacang panjang, tuneh lobak, rabuang, lado giliang, lado padi, kalau yang suko padeh, kalau ndak suko padeh, ya kurangan se lado padinyo. Bawang merah, bawang putiah, sipadeh, lengkueh, kunyik, daun-daunnyo ado ko batang sarai, daun kunyik, daun limau, jo daun salam, atau santan. Nah, kini ko bahan-bahan ko awak blender se dunsanak. Bawang merah, bawang putiah, kunyik yang lah diirih-irih. Nah, sipadeh samo lengkueh yang lah diirih-irih. Masuakan lado padinyo. Tambahan aia, garam saketek. Balah sarainyo dulu. Angekan minyak untuak panuhi bumbu. Oh iyo, dunsanak, lupo Unang tadi yo. Unang pakai bumbu iko untuak mambuek gulai kapaunyo. Jadi, ndak paralu ditambahan bumbu yang lain lai, dunsanak. Iko ko lah cukuik sadonyo. Tambah garam jo penyedap saketek. Kalau lah angek minyaknyo, tubih bumbu yang lah di-blender tadi sampai harum. Masuakan daun kunyik, daun limau, salam, sarai sakali. Lalu mamasuakan lado giliangnyo sakali. Lalu masuakan bumbu gangkatnyo ko sasendok makan sini. Ini cubadaknyo dulu sampai ampuak. Nah, batuntuik sanak, bia capek ampuaknyo. Ya, masuakan rabuangnyo. Masuakan kacang panjang. Lobaknyo sakali. Tambahan garam. Itu penyedapnya. Bako nyo dunsanak, jadinyo gulai kapau. Dah dunsanak, ko nyo gulai kapaunyo lah siap. Siap untuak dimakan samo nasi angek-angek dunsanak. Yo dunsanak, sampai di siko dulu video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.